皆さん、また来てくださってありがとうございます。こちらはマンハッタンニューヨーク金曜日の午後です。今日の動画はね、これ環境問題について、バイデンさんが水曜の夜 DC で LCB っていう環境問題の団体の前で話したのを載っけています。っていうのはですね、このグリーンエネルギー政策って全然グリーンじゃないんですね。前も私挙げたんですけど、電気っていうのは石油、地下に眠る石油をそのままクリーンな石油をそのまま使うのが一番今の段階では環境にいいんですよ。なぜかというと電気を作るのにはガンマやコバルトやたくさんのものがいるんですね。その度にバーンと爆発させてコバルトを取ったりガンマを取ったり、コバルトはアフリカで子どもたちを奴隷みたいに使って手で掘らせたりしてるわけなんですよね。だから本当にそういうことを分かってこの人が説明しているのか、それとも本当に電気が空から降ってくると思ってるのかっていうぐらいのボケボケぶりなんですね。ということでね、今日は、バイデンさんのその演説を載っけてみたいと思います。ポイントは2つなんですけど、これ見ていただければいかに狂っているかっていうのは分かってもらえると思うんですね。で、このバイデンさんがやってる政策っていうのは全てが間違ってるんですよ。全てに理由がないしゴールもないんですね。つながる結果はアメリカが崩壊することばっかりなんですよ。この国が悪い、この国が悪いって言ってまたバイデン大統領が言っている。これちょっと昔の日本に似てるなと私ちょっと思ってたんですよ。だからちょっと乗っけてみます。日本も昔そうやって言って日本が悪いって言ってすごく自虐的にガンガン国民が困るような政策ばっかりやって、今アメリカがそうなんですね。だからこれはなんかの統一性があるのかなと思って、乗っけてみます。ということで見てください。カドロさんどうぞ。 Conservation voters in Washington, D.C. He said a bunch of wonderful things, as per usual. Now, first up, he described climate as the only truly existential threat. Take a listen. This is the only truly existential threat. It's the existential threat. If we don't meet the requirements that we're looking at, we're in real trouble. Well, I don't really think so, Joe. In fact, after watching you work overtime to throw your primary presidential opponent, Donald Trump, in jail, something that's never been done before in American history, I kind of think you're the biggest existential threat we face. But I digress for the moment. Then Mr. Biden takes the usual left-wing refrain and blames America for the alleged climate problem. Take a listen. Here's the bottom line. Look, we're the ones that caused the problem. The United States. We cleared all our land. We did all the things to make things more easy for us to make money. Not a bad thing at the time. No one really fully understood. But we, the major emitters in the world, have an obligation to help those countries. Major emitters in the world. This is a total untruth. America is not the cause of alleged climate issues. Actually, America is the solution. We have the cleanest burning oil and natural gas, along with renewables. In fact, America has reduced its carbon emissions between 2010 and 2020 by over 1,000 tons. UK may cut, I don't know, maybe they cut CO2 by about 200 million tons, Germany by less, France cut it less than that. Meanwhile, if you take a look at these charts, now you can see that we are the leader in the cuts. But meanwhile, take a look at China. China increased its CO2 emissions by just less than 2 million tons. India increased by about 800 million tons. The Saudis by about 100 million. So this blame America business is another one of Biden's bottomless Pinocchio untruths, which of course he gets away with because his friendly media never calls him out on it. And finally, Mr. Biden unveils a very interesting, ambitious proposal that no one's ever heard about before last night. He said, and I will quote, "We have plans to build a railroad from the Pacific all the way to the Indian Ocean," end quote. Wow, that there is an ambitious project. Governor Ron DeSantis' war room tweeted out the word ambitious with a map. Check the map out. We have it up on the full screen. Now I'm going to give Governor DeSantis a big hat tip for the map. That's a fabulous map. Now listen,
This railroad would cover something like 8,000 miles, according to the Google Maps. So, we tried to figure out what it would cost. Now, here's one way to do it. We looked at the channel between Dover, England, and Calais. I think it's called Channel. Maybe it's called Channel. Anyway, Dover, England, and Calais, France. Now, that railroad is 23.5 miles long and apparently cost about $21 billion. So now Biden's 8,000-mile Pacific Indian Ocean Railroad is about 340 times the length of the channel. And that would come to something like $7 trillion. Now, this is not the last word on these calculations, okay? Think of it as a first step. You all can do your own math to your own satisfaction. But I don't know where that $7 trillion is going to come from right now, considering that Mr. Biden has already bankrupted the U.S. government with his $5 trillion two-year spending spree that delivered a 16% increase in the CPI, make that 33% for energy prices and a 20% hike in grocery prices. And Lord knows how much carbon would be released into the world's atmosphere by building this railroad under the Pacific Ocean, over Indochina land, and then back under the Indian Ocean. It kind of boggles the mind, just the mere thought of it. So I kind of figured Joe Biden himself is really the existential threat. Just saying. Just saying. ということでいかがだったでしょうか。もうね、びっくりですよね。これ日本まで飛行機で13時間かかるんですよ。誰が乗るんですか、電車。もう本当に。で、このね、私ね、このイギリスの、ドーバー海峡のイギリスからフランスまで、このドーバー海峡をフェリーで渡ると大体2時間ぐらいなんですよ。乗ったことあるんですけど。で、これね、海底のそのトンネル、電車で行くと、電車って言ってもこの自動車でビューンってその電車の中に入っていけるんですね。で、そのまま自動車の中にいて、着いたらそのまま自動車でまたビューンって電車から出ていくっていう感じなんですね。駐車場が動いてるような感じなんですね。だから駐車場が電車でそのままビューンっていくんですよ。このトンネルは45分で着くんですよ。イギリスからフランスまでたった。で、23.5 マイルですから、37キロとか38キロぐらいで、これで210億ドルかかったんですよね。で、見ましたか、地図。これ、もう頭大丈夫っていう、もうそれしかないんですよ。これね、毎回なんですね。もうほんとね、一刻も早くトランプさんに今すぐ変わってほしいです。もうこのね、メンタルのもう、転げ落ち具合、もう体もですけど、心身ともにね、私ね、本当にね、今年末まで持たないと思うんですよね、この人。だからこういうエネルギー政策もすべてこういう感じで、それ実がないっていう、そこに真実はないっていうことを今日はお伝えいたしました。ということでまた見てください。素敵な週末をお過ごしください。